Koj puas ruaj sab rua Vaajtswv txuj lug? Nwg yuav yog ib qho lug nug rua peb hab cov xeeb ntxwv tom qaab kws sij yuav noog ntxiv. Muaj ib txha mas nwg kuj lug khav has tas Vaajtswv txuj lug ces muab txhais moog txhais lug hab muab sau moog sau lug ces twb tsi yog le qub lawm. Vaajtswv txuj lug tej neeg yeej tsi meej pem lawm ces yeej tsi zoo lawm. Yog koj yog ib tug tsi ruaj sab tas Vaajtswv txuj lug tsi tseeb lawm, nug koj tug kheej saib koj puas tau moog saib cov kws txheej thau puab sau tseg cas. Koj puas tau paub tas Vaajtswv txuj lug cov qub qub thau ua sau puab tseem khaws tseg ca ntau txheeb phau rua lub sij hawm no. Kuv twb tau moog tshawb fawb Vaajtswv txuj lug cov qub qub lug rua cov tshab tam sim no los yeej tseem yog tuab yaam le. Txawm yog twb dlhau ntau txheeb xyoo lug lawm, koj yuav has tas Daniel nwg tsi tseeb, koj has le kws koj xaav xwb hab koj tsi muaj qhov kws qha tseeb has tas muaj tseeb tag. Kuv caw koj moog tshawb fawb Vaajtswv txuj lug kuas meej nyob rua ntawm Hebrew hab Greek cov ntaub ntawv sau tseg ca. Yog koj ntshai no ces koj yuav tsi saib. Yog koj tsi ruaj sab tas Vaajtswv txuj lug tsi tseeb lawm no ces koj yuav moog tshawb fawb. Koj yuav tsi txhawj hab moog tshawb fawb kuas meej ntawm koj tug kheej. Paj Lug tshooj 18 nqai 17. Muaj ib rooj lug tug kws has ua ntej xaav tas nwg yog lawm. Kuas yuav muaj dlua ib tug sawv lug cuam tshuam hab yuav lug tshawb fawb hab lug soj qaab taug lw. Yog tas koj yeej muaj cuab kav lug saib qhov tseeb ntawm number ib nuav, txuj lug tseeb kws tau sau tseg. Koj puas paub tas Vaajtswv txuj lug qub qub ntawd puab muab ceev zoo heev le? Peb muaj tshaaj le kws 5800 phau sau ua lug Greek ntawm Vaaj Lug Kub tshab khaws tseg ca, 10000 phau sau ua lug Latin, hab 50000 phau ntawd yog Vaajtswv txuj lug kws xuas teg sau khaws tseg ca. Muaj ib txha twb sau tom qaab kws Tswv Yexus tuag tau muaj ob peb tam. Thaum peb moog saib Vaajtswv txuj lug phoo qub yeej muaj puab nyob rau ntawd lawm. Yeej has txug Tswv Yexus hab nwg cov tub txib, hab twb tau plov meej tas muab Vaajtswv txuj lug phoo tshab lawm. Vaajtswv txuj lug nuav mas twb muab sau tseg ca hab khaws ca rua txhua qhov chaw le lawm. Vaajtswv txuj lug kws xuas teg sau nuav puab muab khaws ca rua London tim Askiv teb. Nwg yog ib phau kws qub kawg nkaus hab muaj tag nrho phoo Vaaj Lug Kub tshab. Phau Vaaj Lug Kub tshab nuav los kuj muaj nyob rua huv Vatican lub nroog hab. Phau ntawv Chester Beatty Papyri, tom qaab 2 rua 3 tam AD, tau muab khaws ca rua huv ib lub koog pov txwv kws lub npe hu ua Dublin. Vaajtswv txuj lug nuav yeej muaj tag nrho plaub phau tshaaj tawm hab phau teg num, hab muaj phau cov ntawv. Yus has phau kws nwg sau tim lub koog pov txwv, nwg muab ca rua tim lub koog pov txwv lub library Manchester, United Kingdom, kws yog Askiv. Phau tshab feem ntau muab khaws rua Switzerland, hab muab has lug ces yeej has tsi taag le. Vaajtswv txuj lug kws muab sau Latin kuj muab ca rua Germany, Askiv, hab tim Italy. Tsi taag le ntawd xwb kuj muaj ntau phaav phau kws sau lwm yaam lug. Vaajtswv txuj lug txhais ua Syriac, Coptic, Armenian, hab dlua lwm yaam lug muab khaws ca rua Egypt, Vatican lub nroog, teb chaws Askiv, ntawm teb chaws Amelikas, hab khaws rua tim teb chaws Yixalayees. Yog le peb yuav pum tau tas 25 phaav phoo ntawm nuav mas nwg yog tseem tshawb fawb, yuav paub hab yuav pum meej. Vaajtswv txuj lug kws peb muaj tam sim nuav muab piv rua cov xuas teg sau yeej tseem has le qub, txawm yog ntau phaav sau lug lawm. Has txug ntawm tej phau ntawv qub qub kws tau sau, kws yog Plato's works, nwg tsuas muaj xyaa phau xwb. Homer's Iliad muaj 1800 phau xwb. Tab sis Vaajtswv txuj lug tseem tshaaj le kws 25 phaav phau. Qhov zoo tshaj mas cov kws tshawb fawb qub txeeg ntawd muab cov lug kws peb muaj tam sim nuav coj lug piv rua cov qub mas yeej tsi txawv le. Tsuas yog tej tug ntawv sau yuam kev xwb. Tej lug txheej txheem hab tej lug cob qha yeej tsi muaj qhov kws yuav pauv txawv le. Txhua yaam yeej tseem sau tuab yaam le qub xwb. Vaajtswv has huv Isaiah tshooj 40 nqai 8, txawm yog tej nroj tsuag hab tej paaj txawj zeeg los Vaajtswv txuj lug nwg yuav nyob nreg nreeg moog ib txhis. Tswv Ntuj txuj lug yuav nrug tuab neeg nyob moog rua thaum kawg. Nwg tau cog lug tseg tas nwg yuav tshwj ca hab nwg yeej tau ua le nwg has. Saj ntsuas ntawm tshooj 2 ntxiv, phau kws nrhav tau tom lub paag dlej tuag ua tau tim khawv Vaajtswv txuj lug phau qub yeej tsi txawv le. Thaum 1947 ib tug tub yug yaaj tau nrhav tau phau kws nyob rua tom lub paag dlej tuag. Yog ib qho kws zoo kawg kws peb tshawb fawb tau Vaajtswv txuj lug rua peb lub sij hawm. Qhov nrhav tau Vaajtswv txuj lug phoo qub ntawm nuav nwg muaj txhij txhua le, tsuas yog phau Esther tsi muaj xwb. Yog yaam zoo kawg nkaus. Qhov kws zoo tshaj plaws mas vim has tas phau kws peb nrhav tau ntawm nuav nwg tseem qub tshaj 1000 xyoo ua ntej phau peb muaj lawm hab. Hab nwg txuj lug los tseem has tuab yaam nkaus le qub xwb. Koj yuav xav tas ntshe twb ntev ntev lawm ntshe nws yuav pauv cov ntsab lug lawm, tab sis thaum peb muab cog lug pem yeej tsis txawv li. Tsuas yog poob ntawm tej tug ntawv kws sau tsis meej xwb. Txuj lug kws peb tau hnub no yeej tsis txawv li kws 2000 xyoo lug li. Qhov no lug ua tim khawv hab kov yeej qhov kws mej lam has tas Vaajtswv txuj lug nws tsis tseeb lawm. Zag no koj has tas tau taub lawm tab sis mas koj yuav has tas yog li no cov kws txhais ne, vim nyag muaj nyag ib phau es koj yuav has li caag? Lug ntawm tshooj peb nuav peb puas tso sab tau rua phau kws txhais? Ua ntej yuav khawb tub moog rua qhov kws kev txhais no ca kuv muab has kom meej tso, kev txhais yog li caag tag. Vim kuv pum coob tug tau tuaj sau nyob rua huv YouTube tau has hab tsis paub meej txug ntawm kev txhais yog dlaab tsi. Kev txhais tsis yog yuav muab pauv. Has ib zag ntxiv hab, kev txhais tsis yog yuav muab pauv. Kev txhais tsis yog yuav muab sau ua ib phau lug tshab. Kev txhais yog muab lug Hebrew, lug Greek coj lug txhais ua lwm haiv deeg le lug kom puab nkaag sab hab puab tau siv lug txug rua nub nua. Sub puab xaav tau Vaajtswv txuj lug lug ua puab haiv neeg le lug. Muab xaav txug tas yog peb txhais Askiv lug rua French, puas yog peb sau dlua phau tshab? Tsuas yog peb muab Vaajtswv txuj lug lug txhais kom ntau haiv neeg txhaj le tau nyeem Vaajtswv txuj lug. Cov kws txhais tau muab lug Hebrew hab lug Greek coj lug txhais kom meej, txhua txhua lu lug hab txhua txhua nqai kom raws taub yam nkaus, ua kom puab tau taub txawm yog muab txhais ua ntau haiv neeg le lug. Yog le peb saib ntawm Vaajtswv txuj lug kws twb muab txhais ntawm kws lug Hebrew hab lug Greek, nws yeej zoo tuab yam nkaus le, hab koj yuav ruaj sab thaum kws tau nyeem. Kuv ca sab tas koj yuav zoo sab lug koom peb DLM paab pawg nuav hab lug txhawb peb, hab cov kws paab nyaj paab txaj lug rua peb paab pawg, lug tshaaj tawm Vaajtswv txuj moo zoo rua lub nplaj teb. Peb lub hom phaj yog yuav nthuav dlaav moog rua coob tug kom tau nov, hab yuav sib zug le ob npaug ntxiv. Kuv ncav tau tsib haiv neeg luj nyob huv nplaj teb, cov Hindi, Mandarin Suav, Spanish, Funky, hab Arabic. Hab peb yuav tsim dlua ib paab pawg tshab lug moog muaj kev tshaaj tawm nyob rua huv tej game. Yuav muaj le 3.2 billion gamer nyob huv lub nplaj teb. Feem coob le cov kws yeej tsis tau muab txhais ko taw tuaj rua huv tuam tsev. Yog has tas koj ho muaj dlej sab yuav paab peb, moog rua huv DLM Lifestyle website, moog click donate, moog paab peb raws le Vaajtswv coj koj paab. Ua tsaug rua ib tsoom kws tau paab, nrug rua cov kws tau thov Vaajtswv paab. Sij hawm nuav ca peb tig rov qaab moog rua qhov nub nua. Qhov nuav yuav ua rua koj ruaj sab thaum kws koj nyeem. ESV, English Standard Version. Phau kws txhais txhua lu hab txhua lub ntsab lug, txhais meej plas lug ntawm phau tseem. Phau nuav yog phau kws kuv siv ntau tshaaj hab kuv siv ntau dlua, vim zoo le tej phau kws txhais es yog King James Version, nws cov lug qub hab nyuaj to taub, vim kuv cov lug yog Afrikaans. Ca peb ho lug has txug ntawm phau King James Version. King James Version yog ib phau kws txhais cov lug qub kawg le. Ces peb ho lug has txug ntawm phau NKJV, yog ib phau txhais tshab ua lug Askiv hab. Kuv lug paab tau kev kws yuav nyeem. Peb kuj yuav lug rau sab rua phau CSB kws yog Christian Study Bible, hab kws yog ib phau kws nyeem yooj yim hab to taub. Kuj muaj phau NASB kws yog New American Standard Bible, kws yuav nyeem to taub zoo hab kawm tau zoo. Ho muaj phau LSB, Legacy Standard Bible, hab tseem muaj tej lu lug Hebrew qub kws yog Yahweh nyob rua huv Vaajtswv txuj lug nuav hab. Cov kuv has taag lug nuav ruaj sab tau rua, kuv yog lwm phau kws txhais lug ntawm tej paab pawg kws puab txhais yeej zoo hab tab sis mas nws yuav tsis meej hab yuav tsis zoo, hab cov ntseeg yeej paub meej. Muaj tej nqai los yog tej lu lug los yog tej tshooj puab muab txhais txawv zog hab yeej tsis tshua thooj raws kws qhov tseem, hab lub ntsab lug los tsis tshua meej li qhov qub. Yog li nuav muaj tej phau zoo li nuav ces peb tsis txhob moog nyeem. Peb txwv le kws ntawm phau NIV, New International Version, kuj yog ib phau txhais kws has tas tsis zoo hab tab sis mas kuj yog kuj poob tej lu lug kws txhais tsis raws le kws txuj lug tseem tseem qhov qub hab kuj txawv ntsab lug me ntsis lawm hab. Kuj muaj phau NLT kws yog New Living Translation, yog qhov txhais kuas nws kev xaav sib thooj hab nyeem kuas taub taub, tab sis nws ho muab txhais tej lu lug lug moog ua yooj yim dlhau lawm, ces lub ntsab lug txhais tsis tub lawm. Tseeb tag peb tau saib tuab zoo nyeem hab muab piv lug rua ntawm cov lug Greek hab lug Hebrew. Kuj tseem muaj tej phau kws peb yuav tau txhob ruaj sab tsua, vim puab pauv lub ntsab lug, xws le kws phau King James Bible, QJV. Tau muab khuj lug kom hum rau cov kws txiv neej yuav txiv neej, quas puj yuav quas puj, hab hum puab le kev kawm. Mas cov txhais ntawm no nws txhais tsis raws le kws Vaajtswv txuj lug hab nws muab txhais raws le kws nws txuj kev xaav hab txuj kev ntseeg xwb. Yog tas koj yog dlaab ntxwg nyoog tes koj yuav lug muab Vaajtswv txuj lug ntxeev hab lug sau dlua kom lug ntxag tau tuab neeg, lug muab Vaajtswv txuj lug rhu hab ntxiv dua kom tsis txhob zoo le kws Vaajtswv txuj lug. Kuj muaj dlua ib phau hu ua Moral Bible, lug moog muab txuj lug lug hloov lug khu rua ntawm kev txhuv hab kev cawm dlim hab kev txav txim. Muab khu lug tawm tsaam Vaajtswv tej kev kws yuav txav txim, kws yog ib yam kws yuav raug kev plho sij kawg nkaus le. Tej yam no mas plho sij kawg le, vim tom ntej yuav muaj tuab neeg coob tug has tas Vaajtswv los yog tim tswv tau muab rau puab coj lug qha hab lug ua. Tuab neeg yuav raug dlaag coob heev hab muab coj lug sau coj lug coj hab ua. Ces yog le ntawd dlaab ntxwg nyoog txa lug ua tim tswv lug moog qha puab, ces puab ca le yuav ntseeg hab ca le ua le kws dlaab ntxwg nyoog qha, le kws twb tau muaj taag lug lawm. Piv txwv le kws phau New World Translation, kws yog Jehovah's Witness phau kws muab Tswv Yexus rhu tawm ntawm nwg lub hwj chim kws yog Vaajtswv. Muaj Joseph Smith Mormon phau, nwg muab cov ntsab lug ntxiv hab cov ntsab lug rhu hab has txug rau le kws nwg txuj kev ntseeg xwb. Muaj phau The Clear Words, yog Seventh-day Adventist phau txhais. Cov phau txhais no peb ruaj sab tsis tau rua vim has tas puab kuj muab cov lug ntxiv hab cov lug rhu raws le kws puab txuj kev xaav hab txuj kev cob qha xwb. Ces cuag le kws yog dlaab tej lug cob qha, vim nws tsis raws le kws Vaajtswv txuj lug qhov qub hab nws tsis raws le kws Vaajtswv cov tub txib tau sau thaum ub, ces yog puab muab sau dlua tshab lawm xwb. Ces peb muab has txuas ntxiv moog raws le kws muaj cov has tas Vaajtswv txuj lug tsis tseeb lawm. Ces kuv muab has ntau zog rau qhov no vim tas tuab neeg tau xaav yuam kev hab has txug Muslim, vim puab cov thawj coj Imam pum tau has tas Vaajtswv txuj lug nws muaj tsis hum xeeb rua puab phau Quran, surah 10 94. Yog koj muaj kev tsis xeeb o Muhammad, ces koj ca le noog cov kws tub nyeem txuj lug ntawd rua koj. Ces yog le nws tub ua qhov tseeb lawm no ces nws ca le nrug cov kws nyeem Vaajtswv txuj lug tham. Ces qha tau tas Vaajtswv txuj lug yog qhov tseeb. Qhov tseeb lug rua koj yog lug ntawm Vaajtswv. Muab xaav lug lawm yog le caag cov Quran has tso noog cov ntseeg Tswv Yexus kws nyeem Vaajtswv txuj lug hab cov ntsus lug moog qha txuj kev qhov tseeb, vim puab xaav tas Vaajtswv txuj lug tub tsis tseeb lawm. Koj sim saib mas yog koj has tas nws tsis tseeb lawm, tam sim mas peb kuj muaj ntau phau hab cov qub qub kws nyob ntau txheeb xyoo lug lawm nws yeej tseem has tau yam le qub xwb. Twb yog vim li ntawd Vaajtswv txhaj le tas nws txuj lug yuav nyob moog ib txhis. Mathais tshooj 24 nqe 25 has tas lub ntuj hab lub nplaj teb pob moog lawm los Vaajtswv txuj lug nws yeej yuav nyob moog le. Yog le koj puas ruaj sab rau Vaajtswv txuj lug? Yes, vim tim khawv tseeb tsis leej yeej tsis tau. Txuj lug xuas tes sau yeej ua tim khawv tseeb tas Vaajtswv txuj lug yeej tsis tau txawv le. Txhua txhua phau kws txhais los yeej tsis txawv le. Taag tej kev kwm los yeej muaj tim khawv has tas Vaajtswv txuj lug yeej tsis txawv le. Tswv Yexus has tseg ntawm Yauhas tshooj 8 nqe 31 has tas, yog koj ua le kws kuv tej lug has, koj yog kuv cov tub txib kws tseeb, hab koj paub qhov tseeb lawm, qhov tseeb yuav cawm koj dlim. Hu lug rua ib tsoom Moob txhua leej txhua tug nyob rua huv lub qaab ntuj. Lub nplaj teb peb yuav nyob tsis ntev, vim nplaj teb tug tsis yog peb vaaj peb tsev. Nplaj teb nuav tsuas yog peb lub chaw tuaj ua qhua, yog nyob ib vuas dlua. Nplaj teb nuav tsis ruam ib yuav rau puas tsuaj. Hu hu hu, kua moog ca le tig tso lug. Twg Yexus moog npaaj lug ceeb tsheej ntuj rua moog txhua tug tig tso lug. Lub nplaj teb kws peb nyob ntawm nuav muaj ib nub yuav rau puas tsuaj. Vim neeg nplaj teb tau yuam kev moog sab yuav moog lub plawv kua moog nyob ntxwg nyoog teb ntxwg nyoog chaw. Moob tsis paub tas muaj ib tug cawm, tus ntawd yog Tswv Yexus. Vajtswv ntuj Tswv Yexus leej tub kws hlub hlub. Moob txhua tus, Moob txhua tus, mej tsis pum Vaajtswv ntuj yawm saub txuj kev hlub kws nwg hlub hlub Moob, txhaj coj Moob tuaj nyob lub teb chaws vaaj meej, koj Moob tsis dlej, Moob txhob le lug nrhab tug cawm seem. Moob, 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 yuam kev, yuam kev, yuam kev, Moob dlej dlej. Tswv Yexus coj Moob rov lug tsev, Moob txhaj tsis nrug luag muaj tes muaj chaw, Moob tsis muaj dlaim aa nrug luag kawg, Moob tsis muaj teb muaj tug tswv teb kaam chaw, nyob rua lub qaab ntug kua moog quaj ntsuag kua moog txhub sab, Moob txhaj tig lug nrhab Tswv Yexus, Tswv